En Teocelo también se trabaja el barro. Es el taller de alfarería de la familia Patlax. Aquí laboran padre e hijo. Mi papá trabaja lo que es las piezas torneadas y yo trabajo pura figura modelada a mano. El horno está encendido y las piezas terminadas se colocan en el interior. Pero además de su labor como artesanos, se han convertido en impulsores de la alfarería en este pueblo veracruzano. Aquí los jóvenes aprenden a preparar el barro y a modelar. La preocupación de don José es que es él el último alfarero de su pueblo que usa el torno. Desde que yo empiezo ya sé qué es lo que voy a hacer. Sí, se puede poner todavía en el torno como esas piezas, algún rayado, para que salga bien derechito. Ahora yo uso este hilo para cortar. Me interesó mucho el ver el torno. O sea, vi cómo realizaban las piezas y con mucha rapidez y muchas piezas, ¿no? Entonces eso fue lo que me interesó más a mí sobre esto del barro. Y es que él llega a elaborar hasta 100 piezas en 4 horas. Hace 40 años, cuando él tenía 16, comenzó su aprendizaje. Él quiere dejar su legado como a él le enseñaron. Sí invitamos a gente para que aprenda, pero como que sienten que esto es muy difícil, ¿no? Manuel, su hijo, es alfarero por tradición, pero además tiene una licenciatura como ceramista. Es reconocido por sus piezas de barro que producen sonidos. Un águila. Estos son como silbatos imitadores. Está uno ya muy conocido que es el de tigre. Está otro que es silbato de la muerte. Sí, aquí la figura que ves es la figura que trato de sacar el sonido. Sus obras son unas verdaderas experiencias sonoras. Un lobo. Y los acabados en cerámica son perfectos. Ya. Lo que hace que se active el sonido es que aquí tiene un silbato, ¿no? Esto es un silbato, es una ocarina esta. Y este es un espacio vacío. Cuando el agua pasa de aquí a aquí a través del tubo, va empujando el aire y solito el aire hace que suene. Y aquí estaría otro. La familia Patlax es esa chispa que mantiene viva la alfarería en Teocelo, Veracruz.